Ngiyakubingelela-ke kuphi nakuphi ngegama likaJesu lamuhla ekuseni upholeke litfuba lelihle lekulalela iRhapsody yamaciniso lekuyincwadzi yaNkulunkulu lebhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSC DSC DD. Lomuhla-ke nguMgcibelo tingu-14 enyangeni yeNgongoni emnyakeni wa-2024. Lamuhla-ke umfundisi Chris utsi nguJesu Kristu kuphela lonika kuphila lokuphakadze. Amen. Kanti-ke uvula umlayeto wakhe ngencwadi yaJohane 17 verse 1 kuya ku-2. Lithi liBhayibheli, Babe, sikhatsi sesifikile. Khatimulisa indvodzana yakho kuze indvodzana itokukhatimulisa ngobe uyiphe emandla ngetulu kwabo bonkhe bantfu kuze itobapha kuphila lokuphakadze bonkhe laba loyiphe bona. Amen. Jesu Bekanesibindzi lesikhulu kutsi aze asho kutsi Nkulunkulu bekamnike emandla ngetulu kwenyama yonkhe kutsi ayinike kuphila lokuphakadze. Loko kusho kutsi Jesu nguye loniketa kuphila lokuphakadze. Nangabe ayiNkhosi yemphilo yakho, sewunekuphila lokuphakadze kuwe ngobe uniketa kuphila lokuphakadze kubo bonkhe layiNkhosi kibo. Haleluya. Ungayati uphindze uyicondze imphilo kuphela nangabe wati umtfombo walemphilo, longuJesu Khristu. Livesi lelilandzelako litsi, kuphila lokuphakadze ngiloku, kutsi bakwati wena Nkulunkulu longuye yedvwa weliciniso, bamati naJesu Khristu lomtfumile. Naka kutsi Jesu utifaka njani la esigungwini saNkulunkulu ngoba vele yena lucobo lwakho uNkulunkulu. Azange atsi kutsi bakwati wena Nkulunkulu longuye yedvwa weliciniso agcine lapho. Wathi bamati naJesu Kristu. Lokusho ukuthi kumele umati uNkulunkulu, umati futhi naJesu Kristu. Ungeke ube namunye ngaphandle kwalolo munye. Amen. Jesu ukuphila lokuphakadze. Kungaleso sizatfu akhona kuphana ngakho. Ngakho-ke nawungamati ngeke ukwati kuphila. LiBhayibheli lithi inkholelo, inkhokhelo yesono kufa. Kodvwa sipho semusa saNkulunkulu sikuphila lokuphakadze ngaJesu Kristu. Amen. Lelo vesi litfolakala kubaseRoma 6 verse 23. Futsi siyabona kutsi uNkulunkulu upha kuphila lokuphakadze ngaJesu Kristu. Leli qiniso licaca kahle nasencwadzini yaJohane 5 verse 11 kuya ku-12 lethi bufakazi ngilobu kutsi uNkulunkulu wasinika kuphila lokuphakadze nalokuphila kusendvodzaneni yakhe. Wonke umuntfu lonendvodzana unekuphila kantsi lowo lote indvodzana yaNkulunkulu ute kuphila. Utsi lokuphila kusendvodzaneni yakhe, wonke umuntfu lonalendvodzana unekuphila. Awunake letikhatsi akusho kutsi nawunendvodzana uNkulunkulu utakunika kuphila. Kepha utsi nawunendvodzana unekuphila. Haleluya. Ngoko naloko lokwashiwo nguJesu kuJohane 6 verse 47. Natsi ngicinisile ngicinisile ngitsi kini loyo lokholwako unekuphila lokuphakadze. Alibonge ligama likaJesu. Asisho-ke nangumthandazo emva kwami ukuthi Babe lotsandzekako, ngiyakubonga ngempilo lephakadze lengiyemukele ngaJesu Kristu. Ngiyatfokota kutsi nginemphilo nebunguwe bakho kimi lokungenta ngibe ngetulu kwemncobi. Ngihamba ngekuyicondza lemphilo yebukhosi futsi ngibonakalisa inkhatimulo, lutsandvo kanye nemandla akho ngisahlephulela labanye leliciniso egameni laJesu. Amen. Hallelujah. Kwatike kabanti ngesifundvo setfu salamuhla. Ungachubeka nesifundvo ufundze Johane 3 verse 36, Johane 10 verse 26 kuya ku-27 na 1 John 5 verse 11 kuya ku-13. Ngiyathemba ukuthi uyijabulele incwadi yalomuhla. Sihloko lebesithi nguJesu Kristu kuphela lonika kuphila lokuphakadze. Amen. Siyakumema-ke kutsi wente Jesu abe yinkosi yekuphila kwakho ngekuthi-ke uthandaze nangu umthandazo emva kwami. Shano-ke uthi Nkosi Nkulunkulu, ngiyakholwa ngenhlitiyo yami yonke kuJesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa ukuthi wangifela futhi uNkulunkulu wamvusa ekufeni. Ngiyakholwa ukuthi uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami kutsi Jesu Khristu uyiNkhosi yekuphila kwami kusukela lomuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze, sengitelwe kabusha. Ngiyabonga Nkhosi ngekusindzisa umphefumulo wami. Nyalo sengingumfana waNkulunkulu. Haleluya! Siyakuhalalisela nyalo sewungumfana waNkulunkulu. Kanti-ke kufundza kabanti ngempilo yakho lensha kuKristu sikhona njengelibandla laseChrist Embassy eSwatini. Ungasishayela ku-7607 2865 noma ke 76124 136 noma ke usibhalele eposeni letfu lembane lelithi ce eswatini at gmail.com. Siyabonga. Kanti-ke ngifuna ukuthi ukhumbule kutsi kulalela kwakho kwale Rhapsody yemaciniso lomuhla akukabi nje yimvo ukuthi uyitfole ngelitfuba kepha kube yimvo lehlelwe nguNkulunkulu kujinja impilo yakho lamuhla. Amen.